Tshifhinga hetshi Vhakriste vhashu ri khou pfa mafhungo ane havhanoni vhane Murena Yesu Kristo vha tshi tshimbila navho, vhafunziwa vhawe vho fhelela vha 12. Havha vhafunziwa Murena Yesu Kristo vha tshi khou tshimbila na vha tshi ita maḓembe o fhambananaho, a tshi ita mishumo minzhi i mangadzaho i akhamadzaho ya Mudzimu. Nga tshifhinga hetshinoni u dzhia vhanoni vhafunziwa a vha kuvhanganya fhethu nthihi vho fhelela, a vha kuvhanganya vha 12 a tshi khou ṱoḓa uri a vha vhudze mafhungo. Haleluya! Ende nga tshifhinga hetshi havha vhafunziwa vha vho no tenda, vha vho no tenda kale uri hoyu noni ndi Mesia, vha vho no tenda kale uri hoyu ndi ene we a ambiwa a buliwa maṅwaloni uri u ḓo ḓa. Havhanoni vha vho no tenda ngauri na u zwi vhonai vha vho no zwi vhona uri ndi Ramaanḓa oṱhe hoyu, a huna tshine tsha mu kunda ende a huna tshine tsha mu balela. Haleluya! Vha vho no zwi vhona uri u na maanḓa, vha zwi vhona musi a tshi pfa Baratimeo a tshi khou vhidzelela a tshi ya khaye a ri u funa ndi tshi u ita mini? Baratimeo a ri ndi dovhe ndi vhone, ende a mu vhudza uri dovha u vhone, a vhona na zwenezwo. Haleluya! Vha vhona zwi vhona uri hoyu muthu u na maanḓa, ndi ene Mesia. Vha vhona zwi vhona musi a tshi shandukisa maḓi a shanduka a vha waini. Haleluya! Vha zwi vhona uri hoyu ndi ene o buliwa maṅwaloni, hoyu noni ndi Mesia. Haleluya! Vha vhona zwi vhona uri hoyu muthu u na maanḓa musi vha tshi vhona vhathu vha tshi khou mu sala murahu vha tshi mu tevhela, vhaṅwe vho hwala vhalwadze vha sa koni u tshimbila, vha sa koni u vusa ṱhoho, vha tshi ḓa vha wana ho ḓala hu si na nḓila ya u dzhena hune Yesu a vha hone, mara vha tou fuda na dziṱhanga hedzi uri hoyo mulwadze vha mu tsitse a ya kha Yesu u ḓo takala. Haleluya! Ende a tshi tsitsiwa mulwadze o ma lurumbu, Yesu a mu fhodza, u sumbedza uri ndi ramaanḓa hoyunoni. Haleluya! Havha vhafunziwa vha vho no tenda uri hoyu ndi Mesia, vho no tenda, vho zwi vhona uri hoyu u na maanḓa. Musi vha tshi khou zwi vhona a tshi khou tshimbila nṱha ha maḓi, vha akhamala vha tshi khou vhona Murena Yesu Kristo a tshi khou sumbedza vhuhulwane hawe. Haleluya! Vha vho no tenda uri hoyu muthu u na maanḓa, hoyu noni Murena ndi ene Mesia we a ambiwa Maṅwaloni uri u ḓo rumeliwa a ḓa a ri vhofholola. Haleluya! Vha zwi vhona musi tshiḓumbumukwe tsha ḓumbu tsho vuwa ngomu lwanzheni, vha tshi vhona ungari ndi ene ro fa, ndi ene ro fhela, vha mu vhidzelela vha ri, A u zwi vhoni na? A ḓa a kaidza maḓumbu a ri, Fhumulani ni ri tshete. Vha zwi vhona ḓumbu ḽi tshi mu.